Lai hambai tini sini Langgol TV ni bisingti kaisa norokno sini dara bartan mani norokno phunuknai sinobo agi dange bhani theke sing obono sing khlailayo obo sini pararogo sing belaino nango tamni ke sing obar bai sing podre pot sini nokni samgrokno sing khlaimano bises khlai tabuk sing rubber athani sini rubber dut sing balting bai kha balnani bagai tai abono kare kubuni kubang samung abo baino sing khlaijago genno rokno o jaga sing saimaranai o Langgol TV ni bisingtei o bartam ni bagai khlaijaka tini sing o bar khlaijak mani karon hingke phaine busakango sini borok rok baksa tabuk je tabukni generation borok rok borok saimania sing borok no bo sing phungnani nango je bar rok bobahai samung khlai tai sing je bobishotto sing bobai ke o barno sing samungo phanangiman abairokni bagai tini sini dara bo tini o barno tananai tongo inke o barangkha wasur ni khlaijago o wasur belai noreja inke wasur sing krak nango sing obo norom wasur bai khlaimanya inke obo sing sakang puila phekogoi phekmani pore o bono seinai seibe ke inke sing bono nogo talangai hokango kisema phrano tamni bagai inke sing bar sanani sekang bar no belai sing krak khlaina nango inka abo sing kesak bo khlaina nango inke sing tanmani pore o sing bono hokango at least bono hokango phrani tongkhangke sing bar sasuknani bagai bar kahamungani bagai boni bom tok hindi bono bebha kaknani bagai sing bono nango inke bisas khlai sing norokno tini o bar no tei samani obo norok naine di tini ni salo tini ni salangangke 6 tarik Februari 2020 ke asikno norokni bisingo tabuk tanmani naitongdi je barno tanmani sini dara tanmani naitongdi tabuk kaise koksuna musung mani ka hai nung o wasunno bojagani tani phai ke tabuk omo hangka ang huk khaina man jagani no hangka a jaga kaijak ke burawa omo bar hamnai nei tanti phikata bolong ni ta kaise ligjak abono jung তাই ফেকেতা বার খাইনা হই সেই না নাই হই তাবো তো বার দরকার যেমন কোথা থেনা নিয়ংথুং বা নিনি রাবার সিট তুমনা ফাংথুং তৈ তিসানা ফাংথুং তাও তো বার নাংকা जों মতাক সিলাই নাই তা তান্তি ফেকেতা ge belai hambai te nono kokma singnai ke dana o bar nung tabuk sabni bagai nung tiar khlai tong abo kisa sungno sai khana re amo hangka chino thelagung hospital ni chini kaka tumago chini kaka pharmacy ni bagai bi bonang maba tani nei lekhasung gatabo chung bar sinani prostuti tongta ngangke te wa hambajar no sing te nin thani saimana musungo tabuk sing bar tanani ngangke sing barno preparation khlaini bagai bar sasungni bagai a bar ni sing busuk jora tei bono tam khlain nang sing tabuk bar ekdom bar sasungni bagai sing abo tam khlaini nang abo kisa sungno sai khanar ke belai bono to peila chung tak sinai sei pore motamoti 1 মাস মতো जों যেমন মাইমিসা মানি আগে जों তো হরবাই মাইমিসা বলবাই আ জাগাও বসাইতো নাই এরপর হংকা চাকসুসুরো হংকা जों বনো তইসা তুইও সমুই তইসা হুয়া কই ওলকা ব্যবহার খাইছনাই তা belai hambai nono tini sini Langgol TV o Langgol TV ni bisingtei sing norok no phunugi mankha sini o dange phani kaisa sing barno khlalai phaimani belai no norok naithok jagone hnei sing khayo tamni hingke sing norok ni bisingo tebo kaham tebo kubuni kubangma sing video tu phai tongo sini Langgol TV ni bisingtei hambai pada heke sing tabu o barno tanmani pulani simi paithak jora abuno sing nai nyeleno tai norok bo nai tongdi norok bo oboni bisingti srangai manano pada heke sing obono tabu thangai nai nyeleno norok nai tongai di botabuk tanai tongo da krak bai belai reza owasur tubu krak ke boni bothor bo belai kubung sing obono tabuk tanani bagi krok ni o jaga chobalai tanai tonglayo kroksa hangke bono mania belai rezani bagi phan nango belai bono tanani bagi hangke tabuk phekogoi tongo sini bar khlaini bagi obono tabuk nai tongdi norok
phekugui tabo odek jora phekugui tongo hingke sini bar khlainani bagui tabuk sing bisiler gelak phekungnani bagui tabuk khorokni o barno khlainani bagui beleino kerakni bagui sing obono phan laima tonglayo borok khorokni jesa hingke bar phekungni khlai rekha tabuk o jagani bisingo bono sing khlainai abono nailainai bobono suinai abono sing tabuk nailainai hingke bar hingke sing 3 থেকে 4 ফুট নাঙ্গো তামনি বাগৈ ইনকে সিংাবো বালথানি সিংাবোনো उजुन बो नांगौ बेलाय कलक हंगाबो जों बारंया गाबोन बागै जों बार ख्लायनाय निंके बनि उजुन निंके 3 থেকে 4 फुटनि बिसिङाव जों आबारनो उजुन गेताबो आबोनो कलक नि बागै जों 3 থেকে 4 फुट ख्लायनायनि बागै तानसका के जों आबोनो ताबुक नायनाय दि नरक सिमानि अबोनो जों तेबो बार सानानि बागै तेब सिnya नांखो जास्ट ताबुक बोनो जों फेकुगैनाखा आसक्सिको बार सानानि बागै तेबो तंखो जागावो इनके बनि उजुन जे बारनि उजुन इनके जों बोनो रासुइनाखा बटाबुक ngano 4 फुट नि अजुन नंनायावबो ngke जों अबो ताबुक सिमानि नरक नाय दंदि नंनि बोसोकांगो फुनुगै दंगो तेबो नरक काहामके सोरङै माननाय अबोनि बिसिंतै हामबाय nogo nangai dongke norok tini sini dara langol sini kereng sini dara bobai jogajog khlaimano inke norok jogajog khlaine angke bisas khlai sini o langol tv ni bising tini norok khlaidi gesing tini sini sinya kereng sini dara boni nikuma angke sini thelakongo norok jodino norok ni bagai norok nukung ni bagai norok bui ni bagai nosonare ni bagai jotoni bagai norok khlaine ningke obo दाराबाई कन्टाक्ट खालामो के ताबो नरक दारानो नायनाय दि ताबो यां सिनि लांगो बारसि दंमोनि दाराबाई किसा कक सालायनो दारानि फुन नाम्बार अक नरकनि थानेर लायनो फादे के सिं दारानो सां पुलानो सोंना मुसुंगो दारा पुलानो निनि मुंनो सों किसा सायमानानि मुसुं मानिसि नों अ लां बारनो सिमानि बुफुनो सिमि सिक्या ताइ नों ताब जे सि दंमोनि नों बुनि बागै ताबसा जरा कम मुसुक सि रेखा नोंनो अ लांगल टिभि नि बिसिंतै sini nai tong nai sini taku buku song roknyo nung kok kesari mano singobono phungani musungo taku buku song no sini tipra hastino joto boro rokno bo nge pulano nini bumung kisa sakai belaino hamnai ani mungkai bidya koloi nge ani station nge to thela kongno nge emne ani ang to mahini mutam da hekan suyo somoy bui sidi nge srijao hekan tongjabo nge ang siman nge prai 2000 ना 1993 सननि सिम आं माइरखौ सै हायका तंता गानि फुनाबो हंकै 7005903040 आज आजागा जोगाजोग खायमानानो के नरक खनाकाना सिनि दारा बारसिना करeng के जों ताबुक दारा न तेबो सोंलायनाय कासिया बार तानानि बागै बारनि रांमारि बोसोक रक आबो जोंनो ताइ सिनि तेब्रा हासनि बरनो साकाबो बेलायनो हाम जानाय हामबाय 50 टाका राव नौता कासियाबो कष्ट दङ कष्ट माने तामनि जतन करिबा 19-20 खान मा चलबो गै आसक बिसि बार हंका बामो बेलाय बार हाय गनै 50 टाका नौता wani mo ilalada amo to wa to kosong tabu damungka hebon ang simani bagai ingkang 50 ta na nauta ga salo 3-4 rok paita inge darano tebo sungna musungo je nini barni rangmari 50 taka sawo angke nang oro nini mojuri pura tabu wani dam sohokare nang abo busukna abono kisa sake belaino sanai amo sohongka to 100 taka rok thango wani dam 50 taka na jago ngangkai ang simani 50 taka ta ka 100 taka nklayo mujuri soh mane complete ta inke darano belai hambai boni obar simani tainoro bunugui tongman khana nugui tongka tini oro sini bar kaisa complete ke samungo phanangi manani 100 taka baino sing abono
seiman hingke norok saiman ka sini darani bumung tei boni ni kuma hingke tei boni contact number rok nongni thani bo kaham ke srai sereke saikanaraka hingke norok naitongdi tebo sini Langgol TV ni bisingti kubuni phaini bwsakangrokni kaham norok naini musungka hingke obono subscribe khlaidi padahai ke norok no seng phunuknai tini Langgol TV ni bisingti je bar tanai tongmani bo bar a tanani bagui bo tini order kha boni nogo nangmani bagui gising boni bisingtui tebo saimalainai bo tini a barno bo jaga samungo phanangnai tei a bar bo jaga samungo phanangni bagui bo tini a barno tini tanani bagui order kha hingke phari sang puilano darano sunglainani bagui sing bono sungnalainai barni bisingtui hingke dara nung tabuk je bar tanmani o bar nung bo jaga samungo phanangni bagui nung o barno order kha o bar hingke abo ke sokya bar hunjago ek mani balna ni bagui no matan rekha namdi tui bar balna rok mani khini ni bosta balna rok mai balna rok sokya bar hunta bokhe ja abo nagai ni matan rekha angkhe bono nogo bisi abo hi mani balnai rok tongba ba somoyo rabat ek latex rok balna ni thangka angka mo hi bar no nango drum ro abon bagui matan rekha tang hingke dara no sengteb sengnai dara nini ni kuma hingke bo jaga o sungni kisa saikana ready ani orni no thelkong ni no hingke bono somoi tanri tomoni babo no ta tanri ma babo ke yapai ra khub kaham bini naithok hingke bono nang ta tanri uta hingke dara no belai hambai hingke nung tabuk saima kasini dara bo belai no tana kereng hingke nung bono sabni bisingti nung saiman ka bo belai no tana kereng hinui tei bo obar no tanai tongo hinui nung sabni bisingti khanaka obono sungni kia saikhanar ke belai no sanai tai sung sini Langgol TV ni bisingti nai tongnai rok borok bo saiman nai tai nung borok no ko kasadi jodi no Langgol TV ni bisingti ob bar tanai rok jodi no musungui tongkhangke nung borok no ko kasari mano je boni bisingti tan khangke belai no sao yapai kaham abrok ni bisingti sini o Langgol TV ni bisingti saka belai no sanai ang bono pula tanman saima mane ke bo ama hakin no bonya tanai boibe sajaga tanai ro hingke ang bo waisa tan rakha bono hingke ta kai saiman suka ba bono mang nang khang tanri tono a jara nai tongnai ba nugui tongnai jara ama hai sokya bar nang khang kai bono water khai tari mano emne kom puisa ba no tanai tongo bo emne 50 টাকা rong nau hai rok no tan tongo ke jara nangnai rok tar nangnai rok khang kai bono tar khang sobse kaham nai jara khnai tongnai ba nai tongnai rok nang kasana musung bono bini nikoma phun number rojak bo ama kino buibe water ba ka tanai dai ro hori tong khub kaham wa bo bini bo khub kaham jat no kono guntun je bini jini bagan tong ma hiwani jat kai obono ta kok kesan mon hambai jarone belai ke hingke sung saiman ka tini obo bar ni bung ke soika bar hinai sung ki saiman jako norbo saiman jako obono soika bar hinai hingke sung tini dara ni bisingti saiman ka o bar ni bung ke soika bar hambai dehai ke sinoro Langgol TV ni bisingti tebo oro dorsok kumama sungman ka sung khnalainai dorsok ni bisingti o je bar mani obo sini samung sini borok ni bisingti sing bo jaga samungo phanangjak hingke borok ni nukung rogo bar dak tong aboni bo sung saimalainai hingke bo obar ni somonde bo tebo sini dorsorok no saklaini ni bagui ba sung bo saimani maiya rok no sung bo saimanano hingke sung bono kisa sunglainai phadai ke sini dara oro bo kaisa dorsok sini Langgol TV o bo tini bar tanmani nai tongphaio hingke dara ni bisingti oboni khnanai sung je o bar no tauni bagui sung bisi dorkar nang hingke Langgol TV channel sono blai kena hambai hingke o bat hingke no jadre podni ni manai kuno irkani thaniwo blai kena nangkuk mane karon tangsanai borok rok ba tuisanai borok rok borok hingke besirbag o bat nango ko o bat hingke blai kena nang mane hingke o bono no bo tabok use khaiwi suiwi buino rok kisim bisa phal tongo ora rok khaijak khangke ro hingke blai kena bone wabo bagan kahan tong mo waban ta hingke o waban blai kena kaha bo khayano roya সময় মতে bo tai nar oi gunsai azar ke na nar khaibuta hingke সময় মতে tai nar oi tisai nar jangke bo gun roi maya bo abo soitro mase digirao sese digirao hingke sing hingke na gunsai thanguta hingke ta khaibo bo season tai nar hingke ong wahaino bo order ma khangke sui khai phaluta hingke jara je nai tongnai takuk tai bukuk songno ang koyamu sobu je boni ni kuna khaijak tongo hingke mang khangke joga jokai bo
boni thani order khaika angkhe blai kheno sao tai boni kom puisa paino boro boro asukne ta হামবাই যারা হাইকে তিনি সিনি লাঙ্গল টিভিনি বিসিংতি সিনি দর্শকনো সাইখানার মানি বাগै जों हागे दारानो बुमुं ताइ बनि निकुमा किसा सोंलायानो दारानि नि बुमुं बाय ताइ निनि निकुमा साइखानारखौ जों ब्लाइनो सिनि लांगल टिभि नायथंनायरंनो जों हामबाय ताइ जों साइमानो अब नों निनि बुमुं बाय ताइ निनि निकुमा बाय जों आबोनो के साइमाले के जाव ani bumung kheno gobindo sadon jomatia oro thelakung nino ke thelakung to prai borok siu ke ani bumung khe gobindo sadon jomatia ta বেলাই হামবাই যারানো অঙ্কে নর যতন সাইমনো লাঙ্গল টিভি নাইটংনাই রক যত দর্শক সিনি তাকুতে ভুকসং থেলা কংকে নর বেবন ব্লাইনো সাইমনো ফেমাস জায়গা ইয়াং সিনি কমলা বাগান অব কাইসা जों তাবুতি প্রা হাস্তে কুপলঙ্গই যত সাইমানি দङ যত ফাই নাই দङ সিনি কমলা বাগান থেলা কং এরিয়াও নরক ফাইদি ও কমলা বাগান তিনি ও যে দারানি নিকুমার জাক যে বিদ্যাকলয় বনি বিসিংতি কন্টাক্ট নাম্বার জাক tongo jodi nangkangke jefur komala bagananya fayo norafur oda rui sui talang thangmano inke obono norok ni bisingo ang sana musungmani norok nai tongkhangangke norok tebo buino sab phunukdi je share khlaidi oti sini langgol tv no buibo saimanthung tai norok bo saimanthung jara bar nangnai borok tebo nangi tongkhangke borok bo tini thelakung jaga kaham tai komala bagan borok jotto phai tong sini tepar hastini borok oro tini jodi nangkangke borok obno bisingti phai talang thangman phai hambai